Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton ge signoroi, jau de la tridecan de junio 2022, en la 1175 Varsovia Esperanto elsendo. Bonvenigas vin hodiaŭ Barbara Pieczak, Kristina Grochocka kaj Maciej Jaskot, proponante al vi komence kulturkronikajn informojn, arkivan filietonon pri la urbo Kamień-Pomorski, Esperanto-komunumajn informojn, interalie pri komitato de neregistaraj organizoj pri lingvoj sub auspicio de Kongo, la konferenco de neregistaraj organizoj en konsulta rilato kun Unuiĝintaj Nacioj, inter kies gvidantoj estas konataj esperantistoj. Hodiaŭ mi proponas krome leterkestan renkontiĝon. Komence bonvolu konatiĝi kun kulturkronikaj informoj. Comence de junio en Poznano okazis scienca konferenco de muzeologoj en pensiĝo pri la pasinteco kaj estonteco de la muzeoj en la centjariĝo de la unua rendevuo de reprezentantoj de la polaj muzeoj, por kiu en 1921 venis muzeaj kompetentuloj el Varsovio, Lvovo, Krakovo kaj Poznano. Dum tiu historia rendevuo estis reprezentitaj muzeoj artaj, historiaj kaj industriaj. En la kunteksto de la regajnita apenaŭ suvereneco, oni traktis la plej esencajn problemojn de muzea laboro en Pollando, rekuniganta la tri landopartojn troviĝintajn ĝis tiam en la rusa, prusa kaj aŭstra anekso. Temis interalie pri pretigo de leĝo koncerne muzeojn, formado de muzeaj kadroj, konstruado de novaj muzeaj konstruaĵoj. Multan tempon oni dediĉis al la konservado de historiaj artobjektoj. La junia konferenco, kiun partoprenis interalie direktoroj de la plej gravaj polaj muzeoj, kiel Reĝa Kastelo kaj la Nacia Muzeo de Krakovo, aŭ Muzeo Palaco de Reĝo Jan III Sobieski en la Varsovia Vilanów, krom rerigardi al la historio, traktis ankaŭ la nunan staton kaj aktualajn problemojn de la polaj muzeoj, kaj frontis la aktualajn defiojn, kiuj staras antaŭ polaj muzeoj. La konferencon kunorganizis la Nacia Muzeo de Agrikulturo en Ŝrenjava, Muzeo de la Unuaj Piast-dinastiaj reĝoj en Lednica kaj fondaĵo de la Poznan-regionaj muzeoj. La organizaj partneroj estis Nacia Muzea Instituto kaj fondaĵo Malfermaj je la Arto. En Romo okazis la deknaŭa eldono de la Festivalo de la Pola Kulturo Corso Polonia, organizata ĉiujare de la Pola Instituto, kiu en 2022 solenas sian tridekjariĝon. La nunjara festivala eldono donis la fokuson al la orienta limregiono de Pollando, kaj tiel la inaŭgura vespero estis dediĉita al Podlahio. Tio okaze estis malfermita ekspozicio de Małgorzata Dmitruk, artistino naskiĝinta en la regiono de Bialistoko, kun ŝia dezajna kaj grafika arto. En la programo okazis krome la plurmedia koncerto de Jacaszek kaj Jerzy Osiennik, artistoj el Pollando kaj Belorusio, inspiritej de la poem kolekto miniaturoj de Sokrat Janowicz, belorusa verkisto kreanta en la belorusa kaj la pola lingvoj. Okazis ankaŭ fotoekspozicio organizita kunlabore kun la Roma Galerio Interzone Militrevoj. Ĝi prezentas fotojn de Jean-Marc kaj mi kaj Valentina Piccini en la jaroj 2015-2022, faritajn dum la milito en Ukrainio ekde la konflikto en Donbaso.
En la programo de la nuniera eldono de Corso Polonia troviĝis krome prezento de du dokumentaj filmoj de Tomasz Wolski. La unua, 1970, traktis baze de arkivaj materialoj eventojn el decembro 1970 ĉe la pola marbordo. La alia dokumento, Ordinara lando, bildigis komunistan Pollandon baze de registraĵoj de la tiuepoka milico kaj sekurec-servo. Fine de la festivalo prezentiĝis la elstara itala muzikgrupo Giardino di Delizie, kun la muziko inspirita per ĝiaj vizitoj en Pollando. La subĉiela koncerto okazis en la ĝardenoj de Accademia Filharmonica Romana. Ĝi estis danke esprimo por la partneraj kulturinstitucioj kaj la itala publiko pro la tridekjara interesiĝo pri la festivalo kaj la invito al plia kunlaboro. Parolas pola retradio en Esperanto. Jarcent neordinara, novaj kaj pasintaj faroj, ke la voj ies en lima univers. Eĉ se viv momento bela, serĉ kurioza aŭ fabelo, la donas de Dio amo kaj esper. Eĉ se surter ripetiĝas la vivo, kaj pri nuntem pasinteco decidas. Ni simila svoje džanton de jarce. De nia amni printempon memoras, kaj autun de la vivo valoras, estas estonteco testament. La jarcento sen perfecta, homa masse ble freneza, la persono ciam ie la mister. Kaj se estu la jacento, kaj obstina, kaj fortega, de ciel eta secreto au legien. Eĉ se surter ripetiĝas la vivo, kaj pri nuntem pasinteco decidas, ni similas vojaĝanton de jacen. De nia amni printempon memoras, kaj autun de la vivo valoras, Pri nia jarcento kantis Meri Tiracujan. Parolas pola retradio en Esperanto. Bonvolu aŭskulti nian hodiaŭan felietonon. Kamień Pomorski, al kiu ni volas inviti vin ĉi-semajne, estas tre bela urbeto situanta nord-okcidente de Pollando, nur 8 kilometrojn for de la Balta Maro. Ĝi riĉas per historiaj vidindaĵoj, inter kiuj la ĉefan lokon okupas la katedralo, kies konstruadon oni inaŭguris en la 12. jarcento. La urbo dronas en la verda ŝabundo kaj ofertas al siaj loĝantoj kaj turistoj belan promenejon, alla curazzatoi salubrain aquafontoin, dum la amantoin de la aquasportoi logas la regionai aquavoioi. Kamień Pomorski estas iu el la plej malnovaj urboj de la okcidenta Pomerio. Laŭ historiaj fontoj jam en la 9. jarcento sur la tereno de la nuna urbo troviĝis burgo, ĉirkaŭ kiu unu jarcenton poste plu konstruiĝis la apudburga setlejo.
Sed estas verŝajne, ke la historio de la enloĝateco de Kamenj-Pomorski havas eĉ 1850-jarajn radikojn. Nome en la antikva epoko en la ĉirkaŭaĵo de Kamenj troviĝis loĝloko nomita Rugium, kiun notas la antikva mapo de Ptolomeo el la 142-147 jaroj de nia erao. Laŭ hipotezoj la loĝloko enloĝata de Rugianoj troviĝis proksime aŭ eĉ rekte en la loko de la nuna Kamenj, kion oni constatas base de la elfluejo de Odra rivero kaj aliaj jam rekonitaj pomeriaj loĝlokoj. El kiu deriviĝas la nomo de la urbo Kamenj-Pomorski, kiu en Esperanto signifas la pomerian ŝtonon. Laŭ legendo, inter la pramalnovaj pomeriaj arbaregoj vivis iam soleca gigantulo, longe kaj persiste serĉanta samgentanojn. Kiam lace kaj rezignacieme li eksidis sur grandega ŝtonvulo, aperis antaŭ li diablo en la formo de rava gigantulino. La ĝojo de la solulo estis nepritaksebla, sed mallongdaŭra. Ŝi, loginte lin propramane subskribi la ĵurdokumenton, baldaŭ aperis kun sia vera vizaĝo. Koleriĝinta gigantulo ambaŭmane kaptis la ŝtonon, sur kiu li sidis, kaj per ĝi celis la diablon. Tiu ekfuĝis. La ŝtonego postsekvis lin, sed la diablo flanken saltis, dum la ŝtonego plu flugis, falinte fine en la malprofundan akvon de la golfeto. De tiu ĉi ŝtonpecego oni dire deriviĝas la nomo de la setlejo, baldaŭ transformiĝinta en signifan, sekve riĉan urbon. Ĉu vi ne kredas tion? En la golfo de Kamenj efektive troviĝas grandega ŝtonbulo, kies ĉirkaŭlongo egalas al 20 metroj kaj kiu altiĝas 3 metrojn super la marnivelo. Kaj cetere, oni difinas ĝin la reĝa. Nome de sur ĝi, laŭ legendo, la reĝo Boleslao la Kurbobuŝa en la 1121 jaro salutis la defiladon de la slava floto. Kaj efektive, laŭ la historiaj fontoj, ĝuste komence de la 12 jarcento, sekve de la gviditaj tie bataloj, tiu ĉi pola reĝo, Boleslao la Kurbobuŝa, subordigis al si la terenojn de Pomerio ĝis la riverbuŝo de Odra. En la 1124 jaro li invitis al Kamenj, el la tiama pola ĉefurbo Gniezno, la mision de episkopo Otton el Bamberg. Ĝi haltis tie dum 3 monatoj, baptinte dum tiu periodo pli ol 3,5 mil personojn, inkluzive la tiaman princon, lian familion kaj korteganaron. Tio grave influis la evoluon de la tuta okcidenta Pomerio. Post la detruo de la loko Volin fare de la atakintaj ĝindanoj, en la 1140 jaro en Kamenj estis establita episkopejo. Kamenj tiu periode sukcese evitis la atakojn de danoj dank al pli bona protekto de la urbo kaj perfekta luma komunikado. Nome el Volin pere de fajrosignaloj pasantaj tra diversaj lokoj dum kelkaj minutoj averto estis atinganta la urbon. La episkopejo ricevis multajn privilegiojn de princo Kazimiro, kiu iniciatis ankaŭ pli ol 100-jaran konstruadon de la katedralo. Tamen la danaj invadoj fine de la 12 jarcento sukcesis detrui la urbon kaj devigis princon Boguslavo la dua kapitulaci. Sekve de tio dum 30 jaroj Kamenj ektroviĝis sub la dana regado. Nova evoluetapo de la urbo ligiĝas kun la tribuo de la urbo rajtoj fare de la pomeria princo Barnim la unua komence de la 1247 jaro, kaj la urbo prospero daŭris preskaŭ ĝis la fino de la 15 jarcento, kiam Boguslavo la deka unuigis la tutan okcidentan Pomerion. Tiu periode la urboloĝantoj
occupigis cefe pri la agriculturo kaj fiskaptado. Dank al bonaj trafikligoj kun la apudmaraj germanaj urboj kreigis komercaj itineroj al la urboj Kołobrzeg, Słupsk kaj Gdansko. La princej privilegioj spronis la evoluon de la komerco en Kamień mem. La urbo tenis intimajn kontaktojn kun Hanzo. La lokaj episkopoj partoprenis la sinodojn de la polaj episkopoj en Gniezno. En la dekdua jarcento instaligis en Kamień dominikanoj invititaj el Gdansko. Ilia klostro ankaŭ grave rolis en la ekonomia aktivigio de la urbo kaj regiono. Komence de la dekkvara jarcento, sekve de la invado de Brandenburganoj, la urbo estis tutece forbruligita kaj jam neniam reakiris sian brilon. La slava loĝantaro poiome translokiĝis al la ĉirkaŭaj loĝkolonioj kaj vilaĝoj, dum en la urbo ekdominis loĝantaro germana. Tiu periode oni komencis konstruigi la urbomurojn, leviĝis ok defendoturoj. Flanke de la firmgrunda tereno la urbo estis protektita per muro kun kvin turoj kaj du fosaĵoj. Aparta murego ĉirkaŭ zonumis la katedralon kaj konstruaĵojn kun ĝi ligitajn. Kun la tempo fluo sur la tereno de la urbo leviĝis multaj konstruaĵoj kun la religia kaj laika karaktero. Kreiĝis la urbodomo kiel rezidejo de la urbokonsilio kaj ankaŭ la sidejo de gildoj kaj civitanaj juĝantoj. Post la morto de Bogusławo la dekkvina, la lasta el la pomeria gento de gefidoj, pri la influoj en Pomerio rivalis svedoj kaj brandenburganoj. Post la tridekjara milito la urbon ekokupaciis unue svedoj. Fine ĝi ektroviĝis sub la regado de brandenburganoj. Nur ekde la deksepa jarcento estas notebla de nova poioma urbo evoluo. Burĝoj de Kamień aĉetis ŝipon, dank al kiu kreiĝis trafikligo kun Szczecin. Disvolviĝis la fiŝkaptado kaj metiartoj. Fine de la deknaŭa jarcento al Kamień atingis la fervoja linio, kreiĝis firme pavimitaj vojoj. Post la profundigo de la rivero Dzivina en Kamień komencis enhaveniĝi varŝipoj. Samperiode oni malkovris salubrajn akvofontojn, kio logis kuracatojn kaj turistojn. Ĝis hodiaŭ Kamień Pomorski plenumas la rolon de turisma rifuĝejo, ĝi funkcias ankaŭ kiel kuracejo. Venas tien sin kuraci kaj subiĝi al la rekapabligado, interalie tiuj, kiuj suferas malsanojn de movorganoj, reŭmatismon, neurologiajn malsanojn, malsanojn de la sangocirkulado. Fruan rekapabligadon povas praktiki tie ankaŭ virinoj post la operacia forpreno de la mamoj. Parolas Varsovio, la naskiĝ urbo de Esperanto. En New York oni starigis komitaton de neregistaraj organizoj pri lingvoj sub auspicio de Kongo. La konferenco de neregistaraj organizoj en konsulta rilato kun la Unuiĝintaj Nacioj. En tutte la fondaj membroj fariĝis 23 noroj. La komitato celas doni pli grandan atenton al lingvaj demandoj en politiko, praktiko kaj eksteraj rilatoj de uno, precipe koncerne la ĝeneralan gravecon de lingvodemandoj, lingva justeco kaj lingva nediskriminacio. La reguloj de la nova komitato estis aprobitaj en majo kaj tiam estis elektita ĝia estraro. Kiel ĝia prezidanto kaj vicprezidanto estis elektitaj Francis Hult kaj Humphrey Tonkin, reprezentantoj de Universala Esperanto-Asocio ĉe la Unuiĝintaj Nacioj. Francis Hult estas profesoro pri edukado ĉe UOMVC kaj Humphrey Tonkin la emerita prezidanto de la Universitato de Hartford. Elektita kiel sekretario estis Linda Fitchett,
iama prezidanto de la Internacia Asocio de Konferencaj Interpretistoj. Hans Becklin, de tutmonda esperantista junulara organizo, Tejo, fariĝis kasisto. Kiel kromaj estraranoj estis elektitaj Daniel Leblanc, de Vivat Internacia, kaj Alison Rodriguez, de la Internacia Federacio de Tradukistoj, FIT. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Post longa interrompo, de nove en la letterkesta programero, varme bonvenigas vin ciuin, carei radioamicoi, cae auscultantoi, Barbara Pietrzak, en la nomo de nea tuta redakcia skipo. Varme, ancao en la gisvorta senso, char tropicae varmegoi ne forlasas Pollandon cae Varsovion. Yes, veras, che mi captis iom tedan malvarmumon, più buon chance intensas min adiaui, dancon do pro efficai tiu rilatei bon desiroi, cae permesso al mi en la comenzo, crome, danci pro la nascic dat revenei bon desiroi, ciuin en enorma abundo mi ricevis inter alie de niei auscultantui. Dancon pro la memoro, cum l'espero che ciui viei bonei desiroi plenumiros en mia nova vivo iaro, cae ilia romo accompanus min ciu pasce, en mia privata cae profesia vivo, el coran dancon. La dancoi, en la comenzo de nia letterkesta rencontigio evidente directigas al ciui, ciui sentese clopodis, clopodas, plu informi, popularigi niein elsendoin, coran dancon al Esperanto, cae Jos Wichmann, pro la program sugestoi, pri viei ideoi ni laboras, eble rilate la stazion tri zo, pri cio petis ios ni referensos al mio archivo, au combinos la malnovan son documenton cum iu nova. Surprisis min prescau plena mutezo pri la centiarido de la Esperanto Radio, solenata nuniare, sen dube ne prioritata temo, cioè quelcai respondezuloi. Desplico randancone superanto proviei vortoi. Dankagon Barbara proviei sanctei vortoi pri la rolo de Esperanto Radio por mia movado. Mi ambo manne subscribas tiun ci manifeston. La diligenta auscultantaro trinku je la sano de ciui Esperanto Radioi, cae speciale je la sano de la tamo de Pola Retradio. Mi subtenu la radion per auscultado, contribuado, reagoi cae apogo, scribas esso. Vivu la Esperanto Radioi. Vivu. Dankon al Volmar Campastrini el Brasilo, kiu scribis, mi jus legis vian articolon pri la Esperanto Radio Centiara. Vi estas batalante en Pola Retradio, gratulon. Coran dankon pro tiu ci vortoi, cae kiel miam reagis Facebook profile, mi ne tiom batalas por Pola Retradio, tiom satus, che mi zorgu pri nia historio, cae credu, che radio, Esperanto Radio, daure estas attrakcia comunicilo en nia comunumo, cleriga, en movadiga, en sociiga. E mi gioius referenzi alla temo de Maria Vito Ianni Elsendoi, comprenable in Pollando, liga cum l'archiva interparolo cum Sofia Bannet Formal, completige al aliei citemei programeroi. Ed mo Ludwig reagis, dankon pro le interviuo de Sofia Bannet Formal pri la Maria Vitoi. Tion mi certe ne audis tion ci interviuon, char nenion mi sias pri la Maria Vitoi. Cai esuperanto esprimis la scivolemon. Sofia tre vigle che interesse racontis pri Maria Vitoi, ciu ocasis via comuna cun Sofia visito ce Maria Vitoi. Venontiare ocasus ilia centri de chiarigio, ciu ini iom esperantistigis? Tio eses demando de essu. No, se temas pri tiu interparolo cun Sofia, temas pri son documento de antau prima al pli tri de chiarui. Mi iom dubas pri la tiama visito ce Maria Vitoi, se mi bone memoras visitoin de iu el esperantistei Maria Vitoi en nia redakcio.
Do inter ili estis esperantistoj evidente, sed ĉu nun valorus certe tion esplori lige kun la menciita de VSU jubileo. Mi notu ĉe okaze, ke tiu interparolo vekis ĉe Zofia la esploremon pri diversaj facetoj de nia Esperanto komunuma historio. Multe ĝuigis min viaj viglaj reagoj, gesinjoroj, je kelkaj sondokumentoj, kiuj povis aŭdiĝi post mia partopreno en la nunjaraj krakovaj Esperanto-tagoj. Ikuko Katagawa el Japanio skribis: rakonto pri saniga efiko de aloo estas interesa. Ankaŭ en Japanio aloo estas vaste konata kiel bona planto por sano aŭ brulvundiĝo. Tamen mi ne scias, ĉu ankaŭ efikas al alergio. Mirinda aloo! No, la temo mi klopodos plu esplori. Kai ikuko aldonas ankaŭ la intervjuo kun la juna juristo en Pollando, kiu volontule helpas rifuĝintajn familiojn el Ukrainio, impresis min. La rikolta intervjuo post la krakovaj tagoj kun Lidia Ligenza spronis la reagon de David Milanovic. Kia bela interparolado, skribas nia aŭskultanto. Poezio estas manĝaĵo por la animo. Mi esperas, ke iam mi povos traduki miajn modestajn haikojn en Esperanton. Saluton el Serbio. Koran dankon pro via reago, kaj se vi jam iam esperantigos, informu nin kaj eble sendu ankaŭ al ni specimenojn. Ĉi-lastaj programeroj el Krakovo ja povis aperi dank al invito de Adam Vilkus, kiu skribis: mi tre ĝojas, ke oni menciis pri la aranĝo de Krakova Esperantistaro sur la ondoj de Pola Retradio. Espereble tio helpos instigi ankaŭ aliajn gesperantistojn al partopreno venontfoje. Intervjuo kun Kinga kaj Piotr tre plaĉis al mi. Mia opinie gravas emfazi, ke la evento okazis danke al kunlaboro de pluraj samideanoj, kaj ne nur kun organizantoj, sed precipe kontribuantoj, kiuj preparis kaj prezentis diverstemajn interesajn programerojn. Tiel estas, kaj tion ni ankaŭ klopodis elstarigi. Vi pravas do, Adam, sed ni ne subtaksu la penon kaj laboron de la organizantoj, kaj mi mem jam antaŭĝojas pri krakovaj Esperanto-tagoj venontjare. Finiĝas, gesinjoroj, nia nunsemajna leterkesta renkontiĝo kaj nia 1174 Esperanto-elsendo el Varsovio. Daŭre atendante viajn reagojn kaj subtenon, ni diras al vi ĉiuj: ĝis la baldaŭa raŭdo!